Khuazaram kip ummi dawtmi nulepa ulenau nan dam cio hna maw? Lian Tlang channel in nan kut kan tlaih hna. May ninga zinglei tiang kan theih khawhmi thawng ka rak chim lai. Kan chim dingmi thawng a tlangtar hna cu CDF Mindat le sac ralhrang kar kahdohnak ah CDF ralkap pakhat a nunnak a liam, Kawl ralhrang panga an thi. Hakha thongtla pawl a phortu Kawl ralhrang mawṭaw CDF Hakha nih lampi ah an kah hna. CNA le Council ralhrang an kah hnu in ralhrang nih Ramthlo khua inn hra an khangh. CDM tuah pungsan in a umter i dalan a ṭuanmi minung pathum an tlaih hna. Phakhan ah hriampi cal in minung pahnih an nunnak a liam. Sac ralhrang nih Maleta khua mi pahnih an khangh hna. An khua inn 500 renglo an khangh. Ṭawngci ah thlikhat chungah mino pakulnak tlawm lo an tlaih hna. Timi thawng a rak si lai. Kan thawng chimnak hi a dongh tiang na kan ngaihpiaknak lai kan in sawm. CDF Mindat le Kawl ralhrang karlak ah kahdohnak a chuak. Matupi le Mindat kar motor lampi zulh in a rami Kawl ralhrang pawl cu CDF Mindat nih an kah hna caah Kawl ralhrang lei in panga an thi i CDF pakhat a nunnak a liam. 2022 May nali zanlei suimilam 3 le a cheu in panga le a cheu tiang kahdohnak hi a chuak. CDF Mindat ralkap pakhat nih sau ngai kan i kap. Anmah lei minung panga an thi i hliam a tuarmi zong an tam. Suimilam panga le a cheu tluk ah hnu kan kir. Hnu kan kir lioah hriamnam ngan in kan naupa pakhat nunnak a liam ve tiah The Hakha Post ah a chim. Kahdohnak hi a fah lei a panh chin lengmang caah mipi nan thlacamnak le nan bawmhnak kan herh ko tiah CDF Mindat nih cathanh an chuah. Hakha thongtla pawl a phurtu Kawl ralhrang mawṭaw CDF Hakha nih lampi ah an kah hna. Hakha thonginn ah a tlami thongtla pawl Kalaymyo lei ah a kalpitu Kawl ralhrang mawṭaw 27 le raltuknak tank pahnih hna cu CDF Hakha le CNA pawl nih Chuncung phak hlan ah an kah hna tiah Chinworld Media nih a langhter. CNA le Council ralhrang an i kah hnu in ralhrang nih Ramthlo khua inn innhra an khang. 2022 May nali zinglei sang ah Falam peng Ramthlo le Doctor khua kar ah CNA ralkap le Council ralhrang karlak ah kahdohnak a chuak. Hi kahdohnak a chuah hnu Zanlei suimilam pakhat le a cheu tluk ah ralhrang nih Ramthlo khua innhra ciam dihlak in an khangh tiah thawng kan theih. Ramthlo mino upa pakhat nih a chim ning ahcun inn an khanghmi hi dum i dawr an tuahmi inn he telh chih in cun innhra a si. Atu an khanghnak hi Hakha lei in rak luhnak mawṭaw lamkam i inn pawl an si. Tuchun kahdohnak ah CNA ralkap lei in hliam tuarmi le nunnak a liammi an um lo. Sac ralhrang lei a thimi an tam tiah theih a si nain a thimi zat cu kan thei kho rih lo. CDM tuah pungsan in a um i dalan a ṭuanmi minung pathum an tlaih hna. Tlangcung hriamtlai phu ERO le NUG kuttang ah a simi PDF sinah CDM tuah pungsan in a lutmi sac ralhrang leiṭang minung pathum hna cu an tlaih hna tiah Yangkung Khatit Media thawngzamh phu nih an chim. An tlaihmi hna hi pakhat cu Kawlram nitlaklei in a si i pahnih cu Kawlram thlanglei in an si. Min Aung Hlaing kuttang in CDM a tuahtu hna hi ralkap chungin minung 3000 hrawng an si i palik in minung 7000 hrawng an si tiah mipi aiawh CDM ralbawi pakhat nih a chim. Cu lawng si loin CDM tuah duhmi min a pemi hna hi minung 3000 hrawng an si i CDM tuah lo zongin ralkap uknak duh lo ruangah a zaam i hmundang ah a ummi tampi an um rih tiah kan theih. Phakan ah hriampi cal letnet ci in minung pahnih an nunnak a liam. 2022 April nithum zanlei hrawngah Kayin ram ramkulh Phakan peng Mobung khua ah letnet ci nih hliam in minung pahnih an nunnak a liam. A thimi pa pakhat hi. kum 63 a si i pakhat hi kum 42 a si. An pahnih hin bazar ah thil cawk dingah a kalmi an si i an kal pah ahhin mah thil an ton hi a si. Mah letnaci hi khoika in a rat i aho nih dah a kah timi an thei kho rih lo. Kawl ralhrang nih Maleta khuami pahnih an khangh hna. An khua in inn 500 renglo an khangh. May nihnih ah Kawl ralhrang pawl nih Sagaing ramṭhen Ayadaw peng Mandalay Maleta khua ah lu in khuami minung pahnih an khangh hna tiah Ayadaw peng thawngzamhtu nih a chim. Khuami pakhat hi ralhrang nih an thah i a ruak hi an khangh. Cun a dang khuami pakhat hi mei nih a rawhmi karlak ah hmuh a si i aho si ti an fiang rih lo. Cun mipi inn inn 500 renglo zong an khangh fawn. Ṭawngci ah thlakhat chungah mino pakulnak tlawm lo an tlaih hna. A luanciami April thla thlakhat chung lawngah Ṭawngci khuapi ah Kawl ralhrang pawl nih mino lawngte minung pakulnak tlawm lo an tlaih hna. Bomb puah a cawng i a tlungmi a si tiin pahnih an tlaih hna. Cun an tlaih lengmang hna i minung 20 tiang an tling cang. A cheu cu PDF a si tiin an tlaih hna. A cheu cu PDF he pehtlaihnak a neimi a si tiin an tlaih hna. An tlaihmi hna ah hin nu pakhat aa tel, a dang cu pa lawngte an si. A dih dongh tiang a kan zohtu nan dihlak cungah kan i lawm. Zanlei ah thawngthar he kan i thong ṭhan hna lai. Kan kir ṭhan lai, kan run inn chung tual ah, chungzing nu aw, kan dirpi law, kan hruai ṭhan law, leng khat ṭhu vanva bang khin. Nuam thlai mai in kan leng ṭhan lai, kan tum a tin te tik cun e, kan kir ṭhan lai, kan run.